Baba, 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 baba. Hayi, ndiyabulela mani bantwana. Oh, ndiyabulela nikhapha, ndibulela ukhatshwa nini bethunana. Funa uba ndihambe nani khona okanye uba nibambisene nam. Kuyancedwana kaloku. Hayi, ndiyavuya mani. Nomntasi, yho, hayi Ixeba lenye indoda. Hayi, unindenze umntu. Andifuni uxoka. Nindenze umntu. Ewe, mntanam. Uhlobo endikhulise ngalo nam azofuna ngayo naye. Ewe, injalo mntanam, ewe. Benimfake nonke nakumasingcwabane. Heyi, yantle into. Ekhaya thina xa senza into senza kakuhle mntasekhaya. Sinaloo nto leyo. Sikhola into uyenza icace. Hayi ninothi. Amantani bulela. Thetha ukufa. Hayi kaloku thetha ukufa. Ubulindele ntoni? Ngatheniwe mna yilapha isipho leyo. Hayi, kodwa sibulela ukufika wena. Udibene Safika kakuhle. Yonke into. Oh, ndiyabulela. Hayi, yonke into ibintle. Yonke into. Nenkonzo Andabi buhlungu ndingabhethanga nto yokufaka ipleyiti esibini. Angathanda hayi kaloku mna ndishiya abantwana ngendlini. Abantwana bam baphekelwe ngubani? Yesisokwakwezi. Hayi sisi, ungathi okanye ndakuqhela kakubi. Hayi, Yakho intoni? Eyi, intliziyo yam ibuhlungu ke tata. Heyi, hayi zange wangcwatywa kanje umntu omdala. Ngathi bekungcwatywa inyuka bendizaliswa. Hayi wena, bayimoshe kuba bakususa ezilalini. Ubhodleke besasusa. Kuthiwa makayothini edolophini. Kukho abantu edolophini waziwa ngubani phayana. Phayana sewufikele ezintombini esingazi nozawuthetha zithini ngobhodleke. Kodwa belapha emakhaya. Jonga, nale nto singene kuyo ityana le ndlu encinci engaka kuthiwa liholo. Iholo kanti ayingomhabahaba wento enkulu na. Nale nto zalapha eBhayi zifana nezapha ezilalini. Iinto zaseBhayi zingumohluko kakhulu izinto ezalapha ezilalini. Banamanyala ooMadlamini, wambona phofu uMadlamini? Jonga, eze bezifake apha emehlweni, andizazi noba zezamalini. Okay, uthathe imali kankosi yakhe, bayithatha isimanga. Lo mfazi kade icingele inoba yilena. Oh, Sinzi. Abantwana Kuba mfazi agrelele. Uxa kona kukuhamba jonga amadolo agobile athe uyabotyoka. Yamxaka into uphi seyithethe izihlangu. Excuse me sana nako ke ngoba ngudaqadana. Yakhe. Hayi, ndibulela uba ndizibambile ndiphantse ndaphuncukelwa yinto le besiyitya. Yho, yho, zange ndahamba kanje mna Siwola sisusa bevali. Sicima thina sofika ezibhethe kuthiwa siyongcwabela edolophini. Ingamabhongo kuye siyongcwabela edolophini. Kanti sawufika sityiswe oonobenana bokutya. Kanti apha ezilalini siyaxhela thina sihlinze iinkomo sithini. Yinto le besihambe. Wona la maphepha basityisela kuwo besike sathi siyonqena uhlamba iipleyiti. Oh, kaloku. Yini, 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 yini. Engathi kubhubhe umntana umntu obengaziwa. Bebethunana umntu omdala kangaka uyayiqonda phofu imali ephumayo xa kubhubhe umntu omdala. Indithetha ngeqonde mna. Benzela ulungisa ezi moto Hey! zabo. Yebethunana. Siwugqibile lo mcimbi. Siwugqibile umcimbi kabhuti tata namhlanje. Into besingayo ngoku siphelile, siyigqibile, siyivalile. Siwugqibile umcimbi katatakho Sibongiseni namhlanje. Lotata, ikhaya lijonge wena. Injalo. Injalo tata. Lijonge wena ikhaya. Jonge yena ikhaya ngoku. Yho. Onini kukho izinto ezinje ebomini. Kukho izinto ezinje. Umxelele tata. Umxelele thetha naye. Kunezinto benizenza. Zizo ke zonke ezi zibeke ubhuti kule ndawo engasekho njengoku kungenxa yale meko behleli phantsi kwayo. Uyaqonda? Ibe ngapha kwamandla akhe. Yonke into ibisenzeka apha ibe ngapha kwamandla akhe. Ngoku namhlanje yimini yoba uze uphakame, uze uphakame, uphakamise ikhaya eli, ulimise ikhaya ngokwakho. Nangu ubhuti wakho akasabonakali indawo. Angabonakali even ngale mini namhlanje sinethemba uba uzawuvela engakhange avele iveki yonke, imithandazo yonke into akabonakali. Sanethemba namhlanje uzawuvela njengomyalelo uba ndawuthumela umyalelo kwelaa cala lakhe. Yes. And ke Ngoku uyabona kuloo nto uyithethayo mfana. Tata. Le nto uba le ntwana izobe ihleli yodwa. Tata. Sikhona. Injalo, hayi sikhona kona. Uba khona kona for i-support sikhona. Sikhona for i-support. But esingasoze sikwazi uyimela yinto yobana uphinde ngoku ube ngolaa hlobo ubungakha uzame, zama utshintsha ngoku. Uyabona ngoku umntu umkile umama kuqala, umke utata ngoku. Funeka uyazi ubomi bakho butheni, butshintshile. Tshintshile ubomi bakho ngoku. Zonke iinto ozenzayo ngoku zenze ngendlela, makucace uba uyindoda ngoku. Phele yonke laa nto ubuyenza. Phele yonke laa nto ubuyenza. Uyaqonda? Uzawudinga izinto, uzawudinga iinto zotshintsha, uzawuthini. Siza asoze sikwenzele nto thina ungafuni utshintsha. Funeka utshintshe imeko yakho, nathi sikwazi ugoya sikuncedisane nawe. Uyaqonda? I know uba akuzoba lula, but siza kusapota. Xa sikubona nathi uba hayi ungumntana ozamayo, urayithi, iyadi uyakwazi uyiklina yonke into apha endlini uyakwazi uyenza. Siza kunakekela ke ngoku. Uyayiqonda tata? Makube njalo. Hayi, makube njalo. Makube njalo mntasekhaya. Hayi ke ndinethemba uba uvile ngoku konke esikuthethileyo nawe. Uyaqonda? Sizawukhululeka ngoku nathi, uyaqonda? Ewe mani, heyi sidiniwe, udinisile lo mcimbi. Ayontwana kaloku ungcwaba, uyaqonda? Ayontwana tu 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 tu. Yhu! Ukhona umsebenzi ezokufunela wona semlungwini wakho. Hayi, uzomzama mani tata. Uzomzama. Uhlale kakuhle ke mntanam, ha? Womelele, womelele. Yho. Hey mntakwethu. Hey mntakwethu. Oh, uyaphila kwathi. Ewe ne. Ha man, ndiqome nam makhe ndize. Bona umama notata bethetha nawe. Qomba eh bazoyiphosa nje umhlola kancinci. Kuba kaloku bona badala yabo. Ewe mamntakwethu, ewe man. Kodwa ke ahlangane ngishiye man. Noko ithayima ikhothamile kodwa ayikophela kubomi obo. Ne ayithi uba izinto zakho zihamba kakubi ngoku. And kwaye bendifuna mna mntakwethu ubana kuba ubhuti wakho singamazi uba uphi nawe ufika apha elalini, abantu bakakwazi kakhulu ungathathwa i-advantage soze sitsho ne, but ndizobe ndikhona nam, sobe siphilisane, sobe siphilisane, sihleli sobabini, sikhulisane. Kamnandi utata uthe uzokuzamela umsebenzi, so uthe sobe siya soyi-two, sibuya soyi-two, mntakwethu. Kodwa ke funa nendlela yophatha, but sifuneka siziphathe kakuhle nathi, mntakwethu. Awukuthiwa sukwenza iinto zakho, kodwa ke zenze ngendlela. Yabo nam ndabutya utywala mntakwethu, kodwa zange wapha kuthiwa mna ubhaqwe phaa ndinxilile, kuthiwa uzibhaqwe phaa enxilile. Bumnandi but ngendlela. Ke mna ke ndikholwa ke mna kukuthenga ndifake ebhakini, ndifake erumini. Ah, buzoba khona bayeka xa bekuke wonke umntu. Xa bemke wonke umntu, don't worry wena. Sophilisana kamnandi. Ungabuthi kakhulu kodwa, atyi kakhulu, ungatyi kakhulu, angawutyi kakhulu. Hayi, ndikhona nam. Sizingoma ezidlala zodwa soyi-two. Nam ndizobe ndikhona ndincedisa phaa naphaa, yabo. Eh, baby khawungikhumbuze. Baby khawungikhumbuze kaloku uba mandilungele enkonzweni. Sokunengikhumbuze umngcwabo wasekhaya. Hayi baby bendibhizi. Umngcwabo, ngikhumbuze ngomngcwabo. Bengathi umngcwabo, ayobhaka umngcwabo, umngcwabo. Ah, umngcwabo kaloku ngiyacela wayi-one. Cela ngithi. Oh hayi baby ngiyacela bendibhizi baby. Ngiyacela Ah, bendibhizi. So ufuna ngicela ngomngcwabo, ngikhumbuze ngomngcwabo. Ngathi ipati. Ah, hayi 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 hayi. Hayi. Oh hayi baby ngiyacela. Umama, sikhathi Ngiyacela. Umama. Umama. Yeah, kuningi so awuzi engcwabeni ngathi ngiyedwa ngaphi naye nobhuti naye notata ungekho nawe uthi umuntu wami eh ah Hayi baby suxabana kaloku. hayi hayi umama Suxabana mntu wam kaloku. umama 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 Oh hayi baby ngiyacela. mntu wam. yeke yeke Suxabana baby kaloku. Suxabana. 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 Suxabana mntu wam hayi suxabana. Si! Kwenkwazi! Khawuyibambe. Eh. Ndim kanye. Unqabile Ah, mfondini. ndikhona. Gqibelana phaa emngcwabeni. Hey kaloku, hey. After loo nto yalo mngcwabo kwakukuningi nje okwenzekayo apha endlini. Ewe. Hey, ha. Into lengaka uyayazi kawugqugquka ungathela nantoni na kum. Eh, uMadlamini phaa umfazi akekho right man. Oh mani kaloku isentsha le nto kuye. Hey, hey, Oh, hey. enye into ubhuti wakhe shem umshiye engalindelanga. Eh, Hayi njani nam kaloku? ndilindele into angangabikho rayithi yini na bethuna. Hey. Hayi kodwa hlala ududuza wethu. Hayi, yoba njalo, Eh, yoba njalo, yoba eh. njalo. Oh, Kodwa yini kodwa mhlobo kodwa ke hey ha man, ikhona mani into endifuna sithethe ngayo. Yintoni ngoku wade waserious? Eh, hayi maske sithathe nje. Noma Uyandothusa mna yintoni Eh, engaka? ah man, Suba serious kaloku. jo eh sengicinga nale nto yethu man. Itheni? Ah man, sengicinga ba hey sike Siyithathele kwenye ilevel. Hayi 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 hayi. Sengicinga nje man sike sizame ukuthobisana le nto yethu man. Hey, Hayi uMadlamini akekho right. Tu. Xa uphume egusheni gqugququ uthi kahle kahle masithini? Hayi wena akusu. Isantya sithotywa njani? Hayi wena Andiyazi akusuba. umntu uyasithoba isantya. Ukuthoba isantya yimoto ethoba isantya. Ndisithoba Ah, njani isantya? sundithatha rongo wena kwekwezi. Sundithatha rongo. Kodwa ke sekusuba sekusenzeka le nto. Iwe Hayi, emxholweni andifuni. uthini? Mamela kaloku, mamela, mamela. Oh yina gugu. Mamela, mamela. Jonga, ndithi kaloku sekusenzeka le nto endlini. Uyayiqonda ubana- Ndisafuna nje mani ndike ndijonge kakuhle pha endlini. Ndijonge Undithatha izinto. njengomntu onjani mna? Hayi wena andithi Uyakhumbula ubana andithe ngutshilo gugu uthi masithobe isantya, uthi masithobe isantya.